In today's video, i-repaint natin ang valve cover sa ganitong color, metallic silver. So kailangan ay Temp yung gagamitin nating spray para hindi magbitak-bitak. First, tatanggalin muna natin tong filter cover ng carb, din yung mga hose. Then tatanggalin natin tong valve cover mismo at lilinisin, then i-repaint natin.
Kurt! Kurt! Okay, gas. Gas gamay guys.